mendapat keridhaan manusia, sementara Allah tidak suka. Tidaklah Allah menambah kepadanya melainkan dengan kehinaan. Na'udzubillah. Hina di sini tidak mesti dalam bentuk, misalnya apa? Fizikal, secara fizikal. Allah lakukan sesuatu pada orang itu, hingga dia cacat, atau sesuatu yang berlaku ke atasnya tidak. Kehinaan ini, dia darjat, ya, kedudukan seorang. Dia hina pada sisi Allah. Mungkin pada sisi manusia, manusia suka, manusia rida pada apa yang dia lakukan. Betapa ada di kalangan manusia yang hidupnya dia selalu berusaha untuk mendapat atau untuk supaya manusia, orang ramai suka pada diri dia. Sekalipun na'udzubillah dia melakukan sesuatu yang bercanggah dengan kebenaran, dengan syariat itu. Ramai yang mencuba. Astagfirullahaladzim min kulli dzambin. Nah, ini orang yang menukarkan keridhaan manusia dengan kemurkaan Allah, maka Allah tidak akan menambah melainkan kehinaan di dunia ini. Walau dipandang mulia oleh manusia, tapi pada sisi Allah dia hina. Dan sebaliknya, ya, sesiapa yang menukarkan keridhaan Allah dengan kebencian manusia, ini sebaliknya, ya. Dia melakukan sesuatu sesuai dengan kebenaran yang Allah datangkan. Dia lakukan dan ucapkan suatu ucapan dan perbuatan yang diridhai Allah, tetapi orang ramai benci. Orang ramai tak suka pada dia. Maka kalau ada orang macam ini, tidaklah Allah menambah kepadanya melainkan kemuliaan. Begitu. Jadi mari kita hidup mencari kemuliaan yang ada pada sisi Allah. Jadilah hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah sekalipun dihina oleh manusia. Contoh yang terbaik tentulah baginda Rasulullah SAW. Rasulullah hidupnya semata-mata mencari keridhaan Allah di atas kemurkaan manusia. Betapa ramai kaumnya, kaum Quraisy selama baginda berdakwah itu 23 tahun, ramai orang yang membenci Nabi, menghina, mencemooh, bahkan berusaha untuk membunuh. Dilabel, dituduh macam-macam. Okay. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam niatnya tadi untuk mencari keridhaan Allah. Walau manusia tidak suka. Hingga hari ini Rasulullah itu termasuk orang yang sentiasa menjadi sasaran penghinaan manusia-manusia tertentu lah. Baik orang kufar, musyrikin ataupun munafik. Orang ramai tidak suka, tapi Allah menyukainya. Akhirnya Rasulullah adalah manusia yang mulia. Wa rafa'na laka dzikrak. Dan sungguh telah kami tinggikan penyebutanmu, namamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, contohnya Abu Jahal. Contohnya Abu Jahal atau Abu Lahab. Pada ketika itu dia dihormati, disegani, dimuliakan oleh penduduk Makkah. Tetapi pada sisi Allah, dia adalah seorang yang hina. Jadi, hina dan mulia hendaknya mengikut acuan the truth, kebenaran tadi. Yaitu kita hendaknya mencari kemuliaan pada sisi Allah. Innal izzata lillahi jami'an. Sesungguhnya kemuliaan itu seluruhnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita rujuk surah 63 ayat nombor 9. Salah. Surah 63 itu surah Al-Munafiqun. Ayat nombor yang bukan 9, minta maaf. Ayat nomor 8. Ayat nomor 8. Yaitu firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Munafiqun, surah 63 ayat nomor 8. Yaquluna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal.
walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Mereka, maksud mereka ni orang munafik ya, berkata lagi, demi sesungguhnya jika kita, kata orang munafik ya, jika kita, yakni orang munafik, kembali ke Madinah dari medan perang, sudah tentu orang-orang yang mulia lagi kuat. Maksud mereka ni al-a'azzu, orang mulia lagi kuat tu diri mereka lah, puak mereka lah, pihak mereka akan mengusir dari Madinah orang-orang yang hina lagi lemah. Tengok orang munafik, orang-orang munafikun mengatakan bahawa orang mukminin Rasulullah dan para sahabat itu pada pandangan mereka adalah sebagai orang-orang hina lagi lemah. Tengok apa bangkangan atau bantahan Allah ke atas pandangan mereka. Allah berfirman di sini, maksudnya, padahal, perhatikan ini ayat, bagi Allah jualah kemuliaan. Okay. Al-izzah tu, walillahil izzah. Al-izzah maknanya kemuliaan. Padahal bagi Allah jualah kemuliaan dan kekuatan itu. Dan bagi Rasulnya, wali rasulihi, walil mu'minin. Perhatikan kalimat itu. Serta bagi orang-orang yang beriman. Jadi al-izzah kemuliaan. Bagi Allah. Ingat ya, salah satu di antara nama Allah dan sifatnya apa dia? Al-Aziz. Al-Aziz. Yang maha mulia. Yang maha perkasa. Yang maha gagah. Yang maha kuat. Itu Al-Aziz. Jadi kalau kita sebagai mukmin nak mencari Al-Izzah, okay, kemuliaan itu, carilah apa yang ada pada sisi Allah. Jadi orang-orang mukmin walaupun dianggap dihina oleh orang kafir, orang musyrikin, mereka pada sisi Allah adalah mulia walaupun tidak disukai dan dibenci oleh orang-orang musyrikin, orang kafir. Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kaum mukminin, sama ada laki ataupun wanita. Hujung ayat, akan tetapi golongan orang munafik itu tidak mengetahui hakikat yang sebenarnya, apa itu dia al-izzah. Jadi kembali pada buku kita, mari kita mengucapkan perkataan atau melakukan sesuatu yang disukai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Okay. Kalau masih ingat surah 27 ayat 19, kalau masih ingat, itu doa Nabi Sulaiman. Surah 27 itu surah An-Naml ayat 19. Di situ ada ayat itu, firman Allah berupa memberitahukan pada kita salah satu di antara doa Nabi Sulaiman. Allah berfirman begini ayatnya itu. Di tengah-tengah ayat saya ambil ya. Qala di tengah-tengah ayat. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Tengok berikutnya ni. Wa an a'mala salihan tardahu. Itu dia, sorry, terpicit. Kalimat tardahu. Tardahu. Itu kalimat. Wa an a'mala salihan tardahu. Dan agar saya sentiasa dapat mengerjakan amalan-amalan saleh tardahu yang engkau ridhai. Okay. Yang engkau ridhai tadi. Oke ya. Baik. Jadi apabila kita berucap atau bercakap atau melakukan sesuatu, pastikan
ucapan kita itu dan perbuatan kita itu diridai Allah Subhanahu wa taala sekalipun dibenci oleh orang ramai. Apa dia ucapan dan perbuatan yang diridai Allah itu? Yaitu ucapan dan perbuatan yang selari dengan the truth tadi, dengan kebenaran. Maka Allah berfirman, wa qulu lin-nasi husna. Bercakaplah kepada orang ramai dengan perkataan yang baik. Ini perkataan yang baik itu adalah disukai diridai Allah Subhanahu wa taala. Balik pada buku kita, muka surat berikutnya yaitu terjemahan dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muka surat 150, terjemahannya, janganlah seseorang dari kamu menjadi orang yang tidak punya pendirian dengan berkata, aku bersama orang ramai. Jika sekiranya mereka berbuat baik, aku pun berbuat baik. Jika mereka orang ramai yang melakukan kejahatan, aku pun turut melakukan kejahatan. Orang yang tidak punya pendirian. Ya. Tetapi, hendaklah kamu menetapkan pendirian kamu. Jika sekiranya manusia berbuat baik, maka hendaklah kamu berbuat baik. Tetapi jika mereka berbuat jahat, maka hendaklah kamu menjauhkan diri dari berbuat jahat terhadap mereka. Begitu ya. Jadi seorang mukmin adalah seorang yang hidupnya punya pendirian berdasarkan manhaj, metodologi atau method, sistem yang diturunkan oleh Allah. Ini disebut tadi al-haq, kebenaran. Jadi kita tidak boleh ikut-ikutan mengikuti orang ramai, itu tidak boleh. Apatah lagi dalam urusan agama. Sebab Allah sudah menurunkan al-haq itu. Kewajiban kita pelajari. Tafaqquhlah dalam agama. Supaya nanti ucapan kita, perbuatan kita tidak ikut-ikutan. Bahkan Allah melarang kita mengikuti orang ramai tanpa ilmu. Dalam surah yang ke-6 ayat 115. Coba rujuk ayatnya itu. Wala tuti' aktsara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Surah yang ke-6 ayat 115. Tengok ayatnya, pastikan betul atau tidak. 115 ke 116. 116. Sorry, bukan 115. 116 yang bawah tu. 116. Itu dia ayat. Terjemahannya, dan jika engkau menurut kebanyakan orang, mengikuti kebanyakan orang yang ada di muka bumi ini, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Allah melarang kita ikut-ikutan, mengikuti orang ramai tanpa ilmu. Kenapa Allah melarang kita? Sebab orang ramai yang melakukan atau mengatakan sesuatu itu, tiadalah yang mereka turut melainkan sangkaan semata-mata, dan mereka tidak lain hanyalah berdusta. Jadi dalam konteks hidup amnya, what's more dalam urusan agama, tadi ya perkataan atau perbuatan yang diridhai oleh Allah, ya kita mesti mengikuti manhaj atau sistem yang telah diturunkan oleh Allah. Jangan ikut-ikutan. Kita dapati diri kita ya, sedar atau tidak dalam beragama ni, kita mengikuti apa yang telah kita dapati dari kebiasaan atau nenek moyang kita. Misalnya saya sendiri pernah ikut-ikutan ya, saya pernah ikut nenek dahulu. Iaitu puasa pada bulan Sya'ban ini sebulan penuh. Padahal kalau dirujuk ke kitab Riyadhus Shalihin volume kedua, Nabi ada menyebut mafhumnya ya. Jangan kamu mendahului puasa Ramadan
dengan berpuasa sehari atau 2 hari sebelumnya. Kecuali atau melainkan orang yang sedang melakukan puasa wajib. Kama qala Rasul. Kemudian ada riwayat yang kedua, sesiapa yang berpuasa pada hari syak, hari ragu-ragu, maka sungguh ia telah maksiat kepada Abul Qasim, yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam riwayat kedua ada hari syak, hari yang haram padanya kita berpuasa. Yaitu hari apa? 29 hari bulan Sya'ban atau 30 hari bulan Sya'ban. Itu disebut hari syak. Sebab boleh jadi mungkin telah nampak hilal Ramadan. Itu tidak boleh kita. Kecuali kata Nabi, orang yang mungkin sedang berpuasa wajib. Contohnya apa? Mungkin ada orang yang sedang mengqadha puasa Ramadan tahun yang lalu. Baki sehari lagi atau 2 hari lagi. Kebetulan jatuh umpamanya pada 29 hari bulan Sya'ban atau 30 hari bulan Sya'ban. Nah, bagi orang macam ini wajib meneruskan qadha puasanya itu. Walaupun pada hari syak dia tidak berdosa. Kerana dia mengqadha puasa wajib tahun yang lalu. Atau yang kedua, contoh ya, orang yang tidak maksiat kepada Rasul boleh meneruskan puasanya pada hari syak. Orang yang bernazar umpamanya lah, katalah hari ini 28 Sya'ban atau 29. Dia bernazar, ya Allah saya bernazar esok saya akan berpuasa sunnah. Nah baginya dia bernazar puasa sunnah, bagi orang yang bernazar puasa sunnah itu hukumnya berubah jadi wajib. Maka wajiblah ia berpuasa sekalipun pada hari syak. Itu contoh yang kedua. Yang ketiga, umpamanya ada orang yang biasa berpuasa Isnin Kamis. Qaddar Allah, umpamanya Allah mentakdirkan hari syak itu 29 atau 30 hari bulan Sya'ban itu jatuh umpamanya pada hari Kamis yang akan datang ni mungkin ya. Dia biasa Isnin Kamis, boleh meneruskan puasa sunatnya itu walaupun pada hari syak. Atau yang keempat, yang dibolehkan berpuasa. Orang yang berpuasa ikut sunnah Nabi Daud, berpuasa selang sehari. Okay, hari pertama dia puasa, hari kedua tidak, hari ketiga puasa, hari keempat tidak, seterusnya. Misalnya jatuh kebetulan hari yang dia mesti berpuasa itu pada hari syak, maka ketika itu dibolehkan meneruskan puasanya. Nah, saya dahulu mengikut sunnah nenek saya lah. Itu puasa 3 bulan berturut-turut. Saya mula berpuasa pada bulan Rajab. Sya'ban sambung dengan Ramadan. Nah, itu apa yang saya dapati ikut-ikutan pada tradisi nenek saya atau keluarga kami ataupun masyarakat kami pada ketika itu. Waktu itu saya tidak tahu kalau ada hadis Rasulullah yang melarang berpuasa pada hari syak. Jadi kesimpulannya, kita tidak boleh ikut-ikutan mengikuti kebiasaan orang ramai hingga kita mengetahui atau tahu ilmunya. Apakah yang dilakukan oleh orang ramai itu selari atau tidak dengan al-haq. Begitu. Karena Allah sudah menyebut tadi pada surah 6 ayat 116 bahwa orang ramai melakukan sesuatu itu berdasarkan prasangka semata-mata. Okey. Jadi kita balik lagi pada terjemahan hadis muka surat 150 ni. Kita hendaknya ada pendirian, iaitu berdiri di atas the truth, kebenaran yang Allah turunkan berdasarkan kemampuan kita pada masa itu. Kita tahu itu baik, maka baik menurut syariat kita ikuti. Walaupun orang ramai tidak suka. Kita tinggalkan benda yang Allah dan Rasul melarangnya, Allah dan Rasul tidak menyukainya, sekalipun orang ramai menyukai. Itu sikap mu'min. Okey, poin yang terakhir kita teruskan ya. Boleh ya?
Kita teruskan. Persiapan Harakah Islamiyah. Sekarang pukul berapa? Pukul 12 betul. Okey, ada lagi masa, insyaAllah ya, ada masa lagi. Persiapan Harakah Islamiyah. Hasan Al-Banna telah menerangkan tentang persiapan Harakah Islamiyah dan berkata, persediaan kita adalah persediaan orang yang terdahulu dari kita dan senjata yang digunakan oleh pemimpin besar kita, ikutan kita Rasulullah SAW dan para sahabatnya dalam memerangi alam ini dengan bilangan yang kecil, harta kekayaan yang sedikit tetapi dengan pengorbanan yang benar, itulah yang akan menjadi senjata kita untuk memerangi alam ini sekali lagi. Ya. Jadi Hasan Al-Banna dalam konteks persiapan harakah tetap mengacu atau merujuk pada Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Di awal perjuangan Nabi SAW, bilangan Muslim dari sudut bilangan sedikit minority. Kemudian dari sudut harta pun kebanyakan mereka orang yang kurang berharta. Tetapi mereka tidak menjadikan bilangan yang sedikit dan kemiskinan itu tidak dijadikan sebagai halangan untuk tetap berjuang menegakkan agama Allah. Dengan apa yang ada, mereka lakukan semuanya lillahi ta'ala. Akhirnya Allah subhanallah memberi nasrun ataupun pertolongan dan bantuan ke atas mereka. Jadi kita jadikan sirah perjalanan hidup Rasul dan perjuangan Rasul dan para sahabat dalam memperjuangkan agama ini jadikan sebagai reference yang sangat penting. Jangan refer pada yang lain-lain dahulu. Reference yang terbaik, contoh kita yang terbaik ada Rasulullah SAW, boleh dirujuk surah 33 ayat 21. Surah 33 ayat 21. Surah Al-Ahzab ayat 21. Bunyi ayatnya bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Itu dia ayat. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu contoh ikutan yang terbaik. Uswah hasanah, yang the best. Okay. Kamu di sini tentu orang-orang mukminin, orang yang sentiasa mengharapkan keridhaan Allah dan balasan baik hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah banyak-banyak. Okay. Jadi Rasulullah adalah the best example bagi kita. Maka Hasan Al-Banna rahimahullah mengatakan kita merujuk, menjadikan Rasulullah dan para sahabat sebagai rujukan. Okey, kita teruskan. Alright. Apa dia persiapan harakah itu? Nombor A ya. Yaitu yang pertama, iman adalah persiapan utama kita. Orang-orang yang terdahulu, maksudnya terdahulu ini salafus saleh ya. Rasulullah dan para sahabatnya radhiyallahu anhum telah beriman dengan keimanan yang mendalam, kokoh, bersih, ya, mantap imannya, bersih daripada kesyirikan dan ampuh terhadap Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Perhatikan contohnya lah dalam surah 49 ayat 15. 49 ayat 15. Nah, mereka itu para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in. Allah berfirman di situ, bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Hujurat ya, surah 49 ayat 15. Innamal mu'minun alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benar beriman hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasul-Nya, kemudian mereka terus percaya dengan tidak ragu-ragu lagi. Itu keimanannya apa kata Hasan Al-Banna di sini? Mendalam, kokoh, bersih dan ampuh. Nah, itu dalam konteks iman ya. Yang Allah sebut pada Al-Baqarah 285 itu. Kita sudah hafal ayat Al-Baqarah 285.
Amanar Rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun hingga hujung ayat. Al-Baqarah 285. Okey. Jadi itulah dia senjata yang patut ada pada setiap mukmin, apatah lagi pada orang-orang yang menggerakkan atau berdakwah Islam. Jadi dahulukan, mantapkan dahulu iman. Seperti mana imannya Rasul dan para sahabat. Jadi tidak ada aliran iman. Kita ni setelah zaman Rasul dan ketiga zaman yang terbaik itu, kini umat Islam secara amiat terbagi pada macam-macam akidah. Di kita ni, di Malaysia misalnya, ada akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mengikut pada Rasul dan sahabat, dan ada akidah Asy'ariyah Maturidiyah. Ini yang kita pada amnya di Nusantara dan khasnya di Malaysia. Kemudian belum lagi ada akidah yang lainnya, ada Syiahnya, ada Mu'tazilah, ada Jabariyah dan sebagainya. Jadi bagaimana mungkin kita akan mendapat pertolongan Allah kalau iman pun tidak seperti mana iman Rasul dan para sahabat. Maka Al-Baqarah 285 itu tidak hanya dihafal dan dibaca, tapi benar-benar coba renungi, tadabburi, lalu buat muhasabah, adakah iman saya ini sama ke dengan iman Rasulullah dan para sahabatnya? Itu ya. Coba direnung-renungkan Al-Baqarah 285. Okey. Kita balik pada buku kita ni. Poin nombor 1 tadi. Apabila sudah punya atau memiliki iman seperti itu, dan iman itu diterjemahkan dalam bentuk apa? Berjuang dan memperjuangkan menegakkan agama Allah. Tadi dalam surah 49 ayat 15, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Tadi 49:15 ya. Jadi orang mukmin itu bukan hanya orang yang telah beriman pada Allah dan Rasul lalu menjalankan ketaatan pada Allah dan Rasul, tetapi menjadi apa? Penegak agama Allah. Menjadi pejuang agama Allah. Buktikan iman kita kepada Allah dan Rasul dengan apa? Mengikuti sunnah Nabi SAW. Apa yang maksud sunnah di sini? Yaitu menegakkan agama Allah, memperjuangkan agama Allah, menyebarkan agama Allah. Itu yang dimaksud dengan sunnah Nabi di sini, yang kebanyakannya di zaman kita ini orang lupa bahwa berdakwah, menegakkan agama Allah itu termasuk jihad. Dengan apa? Dengan harta, dengan jiwa. Jadi kita harus bersedia itu menjadi nasirun, menolong agama Allah. Dan di sini pengarang buku ini merujuk pada surah Ali Imran 160. Iyam surukumullah fala ghaliba lakum. Jika Allah menolong kamu, maka tidaklah ada orang yang dapat mengalahkan kamu. Bagaimana supaya mendapat pertolongan Allah? Kalau kita rujuk pada sirah Nabi. Secara ringkas lah, tapi panjang, tapi saya ringkas. Ada ayat, idza jaa nasrullah wal fathu. Apabila telah datang pertolongan Allah dan pembebasan kota Makkah. Tengok nasrullah. Subhanallah. Suci Allah. Allah memberi pertolongan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam hingga Rasulullah dapat liberate, membebaskan kota Makkah dari cengkaman orang musyrikin selama berapa tahun? Subhanallah, ia berlaku pada tahun ke-8 Hijriah. Nabi berjuang menyebarkan agama Allah ini, kebenaran ini 13 tahun di Makkah. Lalu berhijrah ke Madinah setelah 8 tahun. 13 plus 8 berarti 21 tahun. Barulah turun Nasrullah. Subhanallah. Within 21 years, subhanallah, Rasulullah 13 tahun memantapkan iman para sahabatnya dan 8 tahun menterjemahkan iman into action. Baru datang Nasrullah. Tengok janji Allah dalam surah Allahumma salli ala Muhammad 47 ayat 17. Sorry, ayat yang ke-7. Surah 47 ayat nombor 7. Coba rujuk. Allah berfirman di situ surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat nombor 7.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ya tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Tengah surah 47 ayat nombor 7. Kan? Itu dia. Wahai orang-orang yang telah beriman, jika kamu membela agama Allah, niscaya Allah membela kamu untuk mencapai kemenangan dan mengukuhkan tapak pendirian kamu. Kesimpulannya apa? Sebagai mukmin dan mukminah, hidup kita ialah untuk menolong, menegakkan, menyebarkan, mengembangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi hidup ni untuk itu. Untuk menolong agama Allah dengan atau melalui kemampuan kita masing-masing. Tetapi we have to keep in our mind bahawa sebagai mukmin hidup saya adalah untuk menegakkan agama Allah. Itu. Baginda SAW 23 tahun, itulah kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Para sahabat sebagai radhiyallahu anhu ajma'in sebagaimana kita, mereka punya profession yang macam-macam. Tapi keseluruhannya, whatever they do, semuanya tujuannya ialah bagi menegakkan agama. Mereka para penolong Allah, penolong agama Allah. Mereka menolong agama Allah dengan kemampuan masing-masing. Ayo kita jadi penolong-penolong agama Allah. Coba rujuk surah 61 ayat 14. Surah 61 ayat 14. Apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah. Itu kalimat tu. Kunu ansarallah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Wahai orang-orang yang beriman, jadikanlah diri kamu pembela-pembela agama Allah. Jadikanlah diri kamu pembela-pembela agama Allah. Sebagaimana keadaan penyokong-penyokong Nabi Isa bin Maryam alaihissalam ketika ia berkata pada penyokong-penyokongnya, siapakah penolong-penolongku dalam perjalananku kepada Allah dengan menegakkan agamanya? Maka Hawariyun menjawab, kamilah pembela-pembela agama Allah. Setelah itu Nabi Isa pun berada di antara mereka. Maka sepuak dari mereka Bani Israel beriman dan sepuak yang lainnya kafir. Lalu kami berikan pertolongan kepada orang-orang yang beriman untuk mengalahkan musuhnya. Maka menjadilah mereka orang-orang yang menang. Perhatikan di sini, ini contoh terbaik. Jom kita daftarkan diri kita untuk menjadi ansarullah, penolong-penolong agama Allah. Kalau nak dapat pertolongan daripada Allah, kita mesti menjadi ansarul. Okay, balik pada buku kita, poin nombor 2. Mereka juga beriman secara mendalam dengan manhaj atau sistem ilahi, keistimewaan dan kesesuaiannya dengan kehidupan manusia. Tentulah kita mesti mendidik diri kita bahawa tidak ada sistem of life yang istimewa, yang komprehensif, yang sesuai dengan kehidupan manusia sepanjang masa, sepanjang zaman, kecuali apa yang Allah turunkan. Dalilnya dirujuk di sini ya. Surah yang kelima ayat 15-16. Bismillahirrahmanirrahim. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ujung ayat 15. Yahdi bihillahu man ittama'a ridwanahu subulas salam. Subulas salam itu ya. Ini salah cetak kurang min. Terjemahannya, sesungguhnya telah datang kepada kamu cahaya daripada Allah menurut para ahli tafsir.
Yang dimaksud cahaya di sini adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kitab yang menerangkan maksudnya Al-Qur'an. Dengan kitab itulah Allah menunjuki orang-orang yang mengikuti keridhaannya ke jalan keselamatan. Jadi itulah kalau kita nak selamat hidup di dunia apalagi nanti di akhirat sudah ada manhaj. Kenapa susah sangat kita nak mengikuti? Kata kita nak selamat, tapi kenapa susah nak mengikuti manhaj ini? Itu Al-Quran dan As-Sunnah. Nombor 3, mereka juga berpegang dengan kukuh kepada persaudaraan dan kesucian. Nah, ini tadi hablum minallah ya, iman. Sekarang ada hablum minan nas. An-nas yang golongan atau pertama ialah sesama mukminin. Kita ini tanpa mengambil kira darah keturunan, warna kulit, bahasa pertuturan atau di mana kita tinggal, maka kita setiap mukmin adalah bersaudara. Jadi yang mengikat persaudaraan ialah iman ya. Maka gugurlah fanatisme terhadap kebangsaan dan kesukuan masing-masing juga ke atas darah keturunan. Yang mengikat kita adalah iman ya. Nomor 4, mereka juga beriman dengan benar-benar terhadap kebesaran kemuliaan Allah serta limpahan ganjarannya yang bakal dikurniakan berdasarkan firman-Nya. Bagi orang yang berjuang di jalan Allah, ayat ini memberi motivasi ya. Dzalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wa la nasabun wa la makhmasatun fi sabilillah wa la yata'una mawti'an yaghidhul kuffara wa la yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi 'amalun shalih. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Yang demikian itu ialah karena mereka waktu itu merujuk kepada para sahabat ya, berjuang bersama Rasul. Tidak ditimpa kesusahan dalam menegakkan agama Allah ini pasti susah. Juga payah, mengharungi kepayahan. Bahkan kelaparan pada jalan Allah dan tidak pula memijak satu tempat yang membangkitkan kemarahan orang-orang kafir. Ketiganya tidak pula menimpakan suatu bencana kepada musuh, melainkan ditulis bagi mereka, dicatat, direkod dengan yang demikian itu satu amal saleh. Sesungguhnya Allah tidak mensia-siakan pahala orang yang berbuat baik. Subhanallah. Ayat ini betul-betul memberi motivasi kepada kita untuk menjadi pejuang agama Allah, penegak agama Allah. Whatever we do untuk agama Allah, Allah akan catat rekod sebagai amalun salihun. Semoga Allah mentaufikkan kita ya untuk menjadi orang-orang yang menegakkan agama Allah dengan apa juga kemampuan yang ada pada kita. Dan Allah tidak akan menyia-nyiakan, mensia-siakan pahala orang yang berbuat baik. Buatlah kebaikan untuk agama Allah. Apapun juga yang kita buat. Sekecil manapun juga tetap kalau ianya untuk agama Allah dikira besar oleh Allah. Allahu Akbar. Nomor 5. Mereka adalah golongan yang percaya kepada diri mereka sendiri. Kerana mereka adalah jamaah yang dipilih oleh Allah untuk membebas dan menyelamatkan alam ini. Kerana tugas tersebut mereka telah ditetapkan sebagai golongan yang mendapat keutamaan. Oleh itu mereka adalah sebaik-baik golongan yang dilahirkan di tengah-tengah manusia. Dulu yang telah dipilih oleh Allah untuk menjadi para pejuang agama Allah bersama Rasul adalah para sahabat. Tapi kalau kita rujuk surah 22, surah Al-Hajj, ayat nombor 78, kita semestinya bangga dengan pilihan Allah. Kita termasuk orang-orang yang telah dipilih oleh Allah untuk menegakkan agamanya. Rujuk surah 22, ayat nombor 78. Bismillahirrahmanirrahim. Wajahidu fillahi haqqa jihadih huwajtabakum. Saya emphasizekan kalimah huwajtabakum. Okay. Wajahidu dan berjihadlah kamu fillah pada jalan Allah haqqa jihadi dengan jihad yang sebenar-benarnya. Tengok ayat berikutnya. Huwajtabakum, dialah yang telah memilih kamu untuk mengerjakan suruhan agama ini, yaitu jihad. Allahu Akbar. Okay, tidakkah anda merasa termasuk orang yang telah dipilih oleh Allah? Nah, coba pertanyaan itu untuk kita renungkan.
Tidakkah kita merasa bangga termasuk orang yang telah dipilih oleh Allah untuk menegakkan agama-Nya? Ini pilihan Allah. Pilihan Allah ini, subhanallah. Tidak semua umat Islam dipilih oleh Allah. Tidak semua. Di zaman kita lebih dahsyat lagi. Contohnya dahlah Melayu itu Muslim, tapi ada sekarang Melayu murtad. Nama pula Syarifah lagi, keturunan Nabi Syarifah. Murtad. Suaminya budak Penang, Yusri. Padahal dia belajar daripada apa? Sekolah menengah agama yang masyhur, al-masyhur di Penang. Akhirnya murtad, na'udzubillah min dzalik. Jadi, we should feel that we are very lucky, termasuk orang yang mujtaba, yang dipilih oleh Allah. Okay? Subhanallah. Ini pilihan Allah. Allah tidak memilih semua orang Muslim. Okay? Huwa jtabakum. Allah telah memilih kamu sekalian. Hingga orang-orang yang dipilih yang benar-benar menjalankan perintah Allah, yaitu menegakkan agama Allah. Walau tentu saja, jangankan kita di kalangan para sahabat pun, ketika mereka menegakkan agama Allah itu, level mereka berlainan. Itu sunatullah, yaitu undang-undang Allah, ketetapan Allah. Ada orang yang beriman dan berhijrah, ada yang beriman tidak berhijrah, ada yang berhijrah berjihad, beriman, berhijrah, berjihad, ada juga yang beriman, berhijrah, tapi tidak ada peluang, tidak kemampuan untuk berjihad. Begitulah macam-macam. Itu untuk menunjukkan pada kita bahawa kita hendaknya selalu termotivasi, do our best untuk agama ini. Okay? Kalau kita tidak dapat melakukan seperti, dan memang mustahillah dapat melakukan apa yang semua Rasulullah buat, kita jangan despair dari rahmat Allah. Yang penting kita buat menurut kemampuan kita. Okay? Nah, para sahabat telah mendapat recognition dan juga telah mendapat award daripada sisi Allah sebagai the best nation on earth. Rujuk surah 3 110. Surah 3 ayat nombor 110. Ali Imran 110. Allah berfirman, punya ayatnya, bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Itu ayatnya. Kamu waktu itu kamu para sahabat. Tapi di sini penterjemah mengatakan kamu wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita juga ada peluang untuk mendapat recognition dan gelaran daripada si Allah sebagai the best umat. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia yang lain. Apa syarat-syaratnya to be the best nation? Yang pertama, kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik. Kedua, melarang daripada segala perkara yang salah, atau buruk dan keji. Dan ketiganya, kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Ini dia kriteria to be the best nation. Jadi, khairul ummah, gelaran khairul ummah, yang sudah pasti mendapat gelaran itu ialah generasi para sahabat radhiyallahu anhum. Keduanya, mana-mana umat Islam yang hidup dan datang selepas mereka pun akan mendapat gelaran itu jika sekiranya mereka memenuhi kriteria yang ada dalam ayat ini. 3 tadi kriterianya, termasuk sebagai mujahid. Kita balik pada buku kita, muka surah 152 di atas sekali. Sesungguhnya mereka adalah golongan yang mendengar seruan yang orang-orang yang menyeru kepada keimanan, lantas mereka pun beriman. Okay? Nah, untuk poin ini sila Anda rujuk surah 3 ayat 193. Surah 3 193. Itu doa ulul albab ya. Antaranya mereka berdoa pada ayat itu Allah berfirman, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa'amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Itu doa ulul albab ya.
dari ayat 192 hingga 194. Nah, itu untuk poin perenggan kedua di atas muka surah buku kita, muka surah 192 ya. Saya teruskan pada baris yang ketiga. Kita mengharapkan Allah akan menumbuhkan bibit-bibit kecintaan terhadap iman seperti itu, dan kita juga mengharapkan Allah menghiasi hati-hati kita dengan iman itu sebagaimana Allah menumbuhkan bibit-bibit keimanan dalam hati-hati golongan Islam yang terdahulu. Oleh yang demikian, keimanan adalah persiapan kita yang pertama. Sila berdoa kepada Allah dengan doa yang kita ambil terinspirasi dari surah 49 ayat 7. Rujuk surah 49 ayat 7. Ayat itu bukan doa, tetapi dari ayat itu baginda sallallahu alaihi wasallam menyusun doa. Surah 49 rujuk ayat nomor 7. Oke, di tengah-tengah ayat baris kedua tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walakinnallaha, mulai dari situ ya. Walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ulaika humur rasyidun. Ini ayatnya. Lalu baginda SAW terinspirasi dari ayat ini, baginda berdoa. Doanya begini. Walakinnallah, kalimah Allah diubah jadi Allahumma. Allahumma ya. Habbaba diubah jadi Habib. Habib. Ilaikum diubah jadi ilaina. Dalam bentuk doa. Ilaina. Kalimah al-iman tetap. Okay. Al-iman tetap. Kemudian wazayyanahu diubah jadi wazayyinhu. Wazayyinhu. Fi qulubikum diubah jadi fi qulubina. Instead kum jadi na ya. Fi qulubina dalam bentuk kami plural. Wa karraha diubah jadi karrih. Karrih. Rohnya baris di bawah hanya mati. Wa karrih. Ilaikum jadi ilaina. Ilaina. Instead ilaikum jadi ilaina. Al-kufra wal fusuq wal isyan itu remain ya. Tetap macam itu. Kemudian hujung ayat ulaika humur rasyidun dalam bentuk doa jadi Allahumma ja'alna minar rasyidin. Allahumma ja'alna minar rasyidin. Nah, coba ikuti saya ya. Kita berdoa dari ayat ini. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Kita ulang ya. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Berdoalah ya dengan doa itu. Itu dari hadis Nabi SAW ya.
Baik, last kali kita teruskan sikit lagi ya. Poin nombor B, jihad adalah sebagian dari persiapan kita. Orang-orang yang terdahulu kita, yakni para sahabat dan Rasul, benar-benar mengetahui dan memahami bahawa dakwah mereka tidak akan mencapai kejayaan kecuali dengan jihad. Antara makna jihad apa? Dalam jihad ada pengorbanan. Kita berkorban masa, tenaga, fikiran, wang ringgit, kesabaran dan macam-macam lah. Keduanya dalam jihad ada penyerahan harta, kekayaan kita. Jihad dengan amwal, dengan harta. Harta itu pun milik Allah ya. Kita untuk kebaikan kita di akhirat khasnya. Dan juga dalam jihad dengan jiwa dan raga. Lalu mereka pun mengorbankan diri mereka dan harta benda mereka untuk perjuangan. Nah, sebenarnya kita sedang apa? Kalau kita berjihad dengan jiwa dan harta kita atau harta dan jiwa kita, sebenarnya kita sedang buat apa? Sedang buat trading, bisnes, jual beli dengan Allah. Saya nak rujuk dua ayat saja. Itu yang pertama surah 61, mula ayat 10 hinggalah ayat 13. Nanti dibaca ayat itu ya. Kita nak berniaga dengan Allah dalam bentuk jihad. Sama ada dengan harta atau dengan jiwa. Itu dia. Yang mula ayat nombor 10. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Apa dia? Ayat 11 jawabannya. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Keduanya wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ayat berikutnya ayat 12, yaghfir lakum dzunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn dzalikal fawzul 'adzim. Ayat 13, wa ukhra tuhibbunaha. Apa dia? Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Nanti renungkan ayat itu ya. Kemudian satu lagi ayat saya sebut tadi bahawa bila kita berjihad dengan Allah itu maknanya sedang jual beli dengan Allah. Rujuk surah 9 ayat 111. Surah 9 ayat 111. Surah 9 ayat 111. Surah Taubah. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, pada surah 9 ya, ayat 111. Inna Allah ashtara minal mu'minin anfusahum wa amalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna yuqtalun wa'dan 'alaihi haqqan fit Taurat wal Injil wal Quran. Wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dzalika huwal fawzul 'adzim. Allahu akbar. Ini good news daripada Allah ya. Sesungguhnya Allah telah membeli dari orang-orang yang beriman akan jiwa dan harta mereka dengan balasan bahawa mereka akan beroleh syurga. Allahu akbar. Ya. Disebabkan mereka berjuang pada jalan Allah, maka di antara mereka ada yang membunuh dan ada juga yang terbunuh ya. Balasan syurga yang demikian itu adalah sebagai janji yang benar yang ditetapkan oleh Allah dalam kitab-kitab Taurat, Injil dan Al-Quran. Dan siapa lagi yang lebih menyempurnakan janjinya daripada Allah? Tak adalah kecuali Allah kan. Oleh itu, bergembiralah dengan jualan yang kamu jalankan, jual belinya itu. Dan ketahuilah bahawa jual beli yang seperti itu, itulah dia jual beli yang paling menguntungkan. Jadi kalimat ishtara, saya ingin sebut tambahan maklumat ataupun syarahannya. Ishtara itu, kalimat ishtara di sini boleh disebut menjual atau membeli. Kalau yang menjual itu umat Islam, kita menjual harta dan jiwa kita. Menjual kepada siapa? Kita jual harta dan jiwa pada Allah. Allah sebagai pembeli. Kita jual harta, kita jual jiwa, Allah pembeli. Allah bayar dengan apa? Allah bayar dengan apa? Dengan syurga. Subhanallah. Saya ulang ya. Orang mukmin menjual
jiwa dan hartanya. Allah pula membelinya. Allah membeli jiwa dan harta orang mukmin. Bayarannya dengan apa? Dengan syurga. Poin kedua, kini Allah yang menjual. Apa yang Allah jual? Syurga. Siapa pembelinya? Orang mukmin. Orang mukmin membeli syurga dengan apa? Jiwa dan harta. Allahu Akbar. Ini satu tawaran daripada Allah ya. Semoga kita dapat menunaikannya walaupun tidaklah seberapa ya. Baik, yang terakhir sekali ini poin-poin yang terakhir ya. Okey, mereka berjihad pada jalan Allah dengan sebenar-benarnya, mereka mendengar seruan Allah. Itu surah 9 ayat 24. Ada pada ayat pada buku kita ni ya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Kita persiapan yang kedua, jihad pada jalan Allah. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Okey. Buka surat terakhir 153. Sebaik saja mendengar seruan yang berupa ugutan itu, iaitu fatarabbasu ugutan. Mereka pun terus menyambutnya. Mereka membebaskan diri mereka dari segala sesuatu yang mereka cintai, sama ada berupa keluarga ataupun harta. Ya. Dengan penuh kerelaan hati, malahan mereka bergembira dan merasa bahagia dengan janji setia yang diberikan oleh Allah. Ada di kalangan mereka yang bertarung dengan maut, tetapi mereka menyeru, maraklah menuju Allah dengan tidak membawa sebarang bekalan. Ada juga di kalangan mereka yang mengorbankan seluruh harta benda dimilikinya dengan berkata, aku tinggalkan untuk keluargaku Allah dan Rasulnya. Ini Abu Bakar yang berkata. Ya. Ada juga di antara mereka yang bermadah, sedangkan mata pedang sedang berada di atas batang tengkoraknya, tengkuknya, yaitu aku tetap tidak peduli asalkan aku seorang Muslim, biarpun diriku dibunuh mati untuk Allah, kematianku pasti. Allahu Akbar. Itulah kualiti generasi awalnya. Ayo kita coba untuk meniti, ya, mengikuti jalan mereka, menurut dan mengikuti kemampuan kita. Demikianlah yang telah terjadi kepada mereka. Mereka berjihad dengan jihad yang benar, pengorbanan yang besar, penyerahan diri yang sungguh-sungguh, dan kita juga akan melakukan demikian dengan izin Allah. Alhamdulillah. Selesailah. Ada apa-apa soalan? Kalau ada lah. Pukul berapa sekarang? Sudah azan ke? Sudah. Azan. Okey, tak ada soalan? Tak ada soalan. Kita akan sambung lagi bila? Atau kalau nanti ada soalan apa-apa, silahkan dikemukakan ya. Okey. Baik, boleh jelas tak suara tu? Boleh didengar? Jelas, Ustaz. Jelas ya. Alhamdulillah. Cuma kadang-kadang Ustaz facing too close. Terlalu dekat. Oh iya ke? Okey. Like that, okey. Okay. Nampak janggut je. Okey. InsyaAllah. Okey. Okey. Terima kasih, itu saja. Kita akhiri dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya? Okay. Siapa yang tengok? Mama nak tengok siapa yang ada.